Yetenek işleyişi aynen. Ama boyunun uzun atma. Öyle ben. Sen de 4 numara. Hadi bakalım mücadele. Başlıyor Martins'in vuruşuyla. Schneider. Ne oldu? Ha, tamam. Pekala devam ediyoruz değerli izleyiciler. Sterling nefis bir pas. Koleman çekti, çekemedi. Sterling şimdi nefis bir çalım. Sterling verdi. Koleman yaptı ara pasını. Sterling içeride bekleyenler var. Nefis orada mı? Hadi be Sane'de. Welcome to. Kimse yok orada. Aa bana verdi bir de. Oha. Dokunan olmamış. Welcome to PES 2018. Escudero kullandı şimdi. David Silva gelişine sağlam verdi ama döndüm içeri. Vururum. Martins son anda kaleci. Neuer. Çakma Neuer. Martins tek adamım. O yüzden gençler ona dedim ki sen ileride dur geri gelme dedim taktik olarak ki yorulmasın diye. Yoksa perişanım yani. Helal olsun be. Güzel. Benziyor da genç Neuer. Şimdi şunu attık işte bak. Tren yapın bakayım. Ben oradayım. Geçmiş olsun gol. Ben Dakika 8 oradayım. gol. Ben Gol. oradayım. Hayır. Korner. Hocam out. Evet. Ya hocam. Ve bir şans daha. Etkili geldik. Yine tren diyoruz. Oradayım. İstediğin kadar orada ol. Gol. Dakika 9. Gol. Oradayım. Aha. Bana vursana. İteledim. Ben de iteledim ama. Devam çocuklar. Çok güzel. Hadi Sakın Koleman. Sakın ha. Ya lan ne yapıyorsunuz? Oğlum ne oluyor? Adamlardaki rahatlığa bak ya. Sane. Şık bir pas. Orta alanda çok büyük boşluk veriyorum. Sane. Ver pası kaybetme. David Silva şimdi verdi. Şu paslar güzel paslar. Akın oradan çocuklar. 3 kişi orada. Sane güzel pas. Hocam Benden ondan. çık. Allah bilir benden çık. Ya Allah İşte bu. Allah. Yeter artık şu köşe vuruşları bu sefer. Farklı bir taktik. Ve golü alkışlayalım artık. Dakika 21. Oradayım. Evet İlkay. İçeriden çıkarttı gibiydi ya. İlkay Gündoğan. Rakip kaleyi dövüyoruz adeta ama. Şu içeriden çıkarttı. Hepsi kafayı yiyor. Bir köşe vuruşu daha. Akın geliyoruz. Oradayım. Haydi David Silva güzel orta gol getirir. Evet güzel orta bu. Oradayım. Martins'e gelmiyor. Escudero. Şimdi verdi pasını. Şık pas. Kontra atak. Nereye kontra yapıyorsun sen? Nereye kontra yapıyorsun? Sterling ne yapıyorsun ulan? Evet baskıyı arttırdık. Sane şimdi. Sane verdim. Silva. Enteresan paslar. İçeride orta bekleyenler var. Yeter. Hocam yine mi